Lungdam hang e, Topa in a nuam kum thakte hong zangsiksak in, 2020 nipi masate hong lutsak thei Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. A kikhawm note khempeuh tungah Topa nopna thupha om ta hen. Topa lo tawh 2020 kalsuan sawm lo ding hi hang cih pen a masa in ah kipulak nuam hi hang e. Tua manin ah Topa tawh tonkhawm den ding cih lahna in ah i vekin ah dinsa in ah Topa tawh tonkhawm in cih Topa min phatna nei photphot dih ni. I tonkhawm ngam ding hiam aw? Ding dih vo leh Topa min phatna. Chorus ah pen tonkhawm in, do, so so do maw, en bel so so ti ci a sa pahpah in tua pen kidawm mahmah ni maw. A man in a sa ni cih gen nuam lai hang ei maw. Si tawh. Topa tawh tonkhawm in bangbang piang ta leh, na lampi khuamial hang amah nong zui in, na galte nong neh in, a lauhuai hangin Jesu tawh ton lehteh kihta ding om kei. Tonkhawm in, khangtang mai na ding, na tha hong khauhsak ding hi. Nisimin amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in, na paina peuh ah, khuamial na lim sungah lam hong hilh ding hi. Na mavang in na lampi hong tangsak ding, kiugaw gam zong lo no na hong piangsak ding. Tonkhawm in, khangtang mai na ding, na tha hong khauhsak ding hi. Nisimin amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in, nang thun tawh ngak in, hong thupiakna bangin a mamta ding hi. Hong sawlna bang zangin amah thamuang in, Jesu tawh na zui leh na khia ngei kei ding. Tonkhawm in, khangtang mai na ding, na tha hong khauhsak ding hi. Nisimin amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Tonkhawm in khat vei lai. Tonkhawm in, khangtang mai na ding, na tha hong khauhsak ding hi. Nisimin amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. I khualzinna lam hong pi ding ngiat in ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen aw. Amen. I lasakna sung mah bangin ah Topa tawh tonkhawm a i kalsuan ding pen a thupi mahmah hi. Tuni kum thak hun ah Topa tawh kalsuan khawm ngiat ding a lunggulh mimal ahi dingin ah mimal kim Topa in ah thupha hong pia ta hen. 2020 kum a dingin ah i Lai Siangtho sawk pen mah tuni in ah lungngaih dingin ah teel hang ei. Pawlpi a ding cih ciangin ah ZACC a dingin Lai Siangtho a kisam hi lo zaw in ah, a sungah om eite a ding a kisam hi zaw hi. Tua manin ah 2020 i kalsuanna ah ZACC pawlpi member khempeuh in ah i zuih ding le i kalsuanpih ding pen Topa hong piak hi. Paunak a lian 3, a neu 5 le 6. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na hihna peuhpeuh, na hihna khempeuh ah amah phawk in. Tua hileh lampi man amah in hong lak ding hi. Topa in ah i tan ciat in ah Lai Siangtho hong piakna kammalte mimal kim lungsim sungah hong tengsak henla, lungsim khempeuh tawh Topa muang zo dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Topa muang i cih pen Topa tawh tonkhawm ngamte hi pah hi. Ciangin i lasak pen tua hi lian. Tua hanga ka lungsim sungah hong suak in bang ding a hi, Topa muang cin amah tawh tonkhawm ngam lo cih bang om thei ding hiam cih lungsim ah hong suak in. Ciangin i lasakna sungah i et tak ciangin ah Topa tawh tonkhawm in bangbang piang ta leh ci zen ahi ve. Bangbang piang ta leh cih pen nam nih om ahi ve. A pha a sia tuak thei ding cihna hi pah lel. Nopna na tuah leh zong Topa tawh tonkhawm ding. Haksatna na tuah leh zong Topa tawh tonkhawm ding. Tena Haubawi lasakna sungah khekham nih ci ahi ve maw, a thulu pen. Tua la-atpa in ah a nuntakna sungah tawh, a tuahna thu tawh a at hi in ah, Topa tawh tonkhawm in ah pai, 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 khekham li pai, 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 pai. A yang mun khat panin ah khekham nih bek om ta, li om nawn lo, nih bek om pai tak ciangah, aman en in ah, ka laisai Topa nong nusia ngawngaw hi ta inteh maw ci in ah lungkia in ah mun khat ah a tolh ngak leh Topa in ah mang ah hopih in ah, hoih tak en phet kik sin, tua khekham nang a maw kei a ci in ah a et kik ciangin ah Topa a hi a, a ngap loh ciangin Topa in a na pua ahi lam Topa in a na phawksak hi. Ute naute, tuni in ah i kalsuanna ah Topa tawh i tonkhop kei ngeingei a leh Topa i mangngilh ngeingei a leh i nuntakna ah haksatna, gentheihna tampi tak tuak ding hi cih pen a kipulak nuam hi hang ei. Bangbang piang ta leh Topa nusia ngei kei in cih pen hih lai munah a kigen nuam hi hang ei. Tua manin ah na lungsim khempeuh tawh Topa muang in cih pen, na lungsim khempeuh Topa pia inla, Topa tawh nisimin kalsuan khawm in hong ci hi hi. Na kalsuan nak leh na lampi, dena i laisakna sungah na paina peuh ah khuamial lim sung, khuamial na lim sungah lam hong hilh ding hi. Na lampi khuamial, khuamial lo ding cih om lo. Hong vak thei, hong mial thei. Hong mial mah leh zong Topa in ah lam hong hilh ding ci zen ahi ve aw. Tua ahih manin ah Topa tawh tonkhop theih nading, 2020 i kalsuanna khempeuh ah mial ta leh, vak ta leh, nuam ta leh, haksa i sak ta leh, Topa tawh i tonkhop dingin ah tuni-in ah Topa in hong hopih hi ci-in ah mimal kim tekin ah phawk tek ni cih hong pulak nuam ing. Lai Siangtho sungah i et tak ciangin Topa a muang mite cih pen tampi tak om a, Lai Siangtho Lui sungah bangzah kigen hiam cih tak ciangin ah, a kikah pai pak lai cian piang. Lai Siangtho Lui sungah 143, 134. Hoih tak en neu hiam cia en maw. 134 vei Topa muang un cih, trust cih lian kammal lian zangin ah, tua sungah pen trusting ci-in ah, hih ing form tawh ahihte kihel lo ci lai maw. In ah Lai Siangtho a thak sungah 29 vei ki-at cih pen kimu thei hi. Topa muan ding a kisap ahih manin ah hihte hong kihopih hi cih pen a kipulak nuam hi hang ei. Tuate sung panin ah a neu penpen le a gol penpen a paikhawm khat tuni in ah ngaihsut khop ding kong teel a, Topa nasem dinga a ki-ap a neu penpen kua hi dingin na um uh a? Khangnote, Topa nasem dinga a ki-ap a neu penpen. Samuel. Piangin den a mu khin ing le maw? Mu nai lo maw? En bek en maw, mu nai lo. Samuel. Ok, tua ciang in ah thei ta mate. Samuel bang hun in ah Topa sungah ki-ap a leh? Ha? Nugi sungah om lai maw? Man dedek. Samuel a om ma a nu ap ai ve maw? A yang a om khit ciangin ah bang hun in ah Topa kiangah ki-ap hiam cih leh? Nupite in ngaihsun dih maw? Ok. Tua pen nupite tungtawn ah hong piang hi in ah, tu in ah Samuel le a nu tangthu tuni in ah ngaihsut ding ka lunggulh mahmah khat hong suak. Samuel nu min pen Hannah kici. In ah a pasal pen kua hi ta? Al-Qaeda hi lo. Elkanah maw? Al-Qaeda tawh ciamteh lo cin, ciapteh nop ding ka cin a maw? Elkanah cih pen a pa hi in ah, aman zi nih nei in ah, Hannah pen a bangzah na hiam cih at tuan lo maw? Zi nih nei in ah, Hannah sim masa le amah khatna hi ven cin, a dang khat pen a nihna hi ven cin. Hannah le kua hi ta? Peninnah ci in ah nih nei in ah, a masa zaw thei tuan khang hi a, Lai Siangtho sungah kua a masa zaw cih zong at kei in ah, nih nei in, a yang in ah a piahtana bang hiam cih leh, Peninnah in ah ta nei hi, tanu tapa tawi hi ci, bangzah lian pha cih lian Lai Siangtho sungah gen kei in ah, tanu tapa tawi in, a yang Hannah ahih leh ci, Pasian in ta neih ding phal lo hi ci zen ahi ve. Tua ahih manin ah phal lo ahih ciang bang ci ding? Ta nei lo hi pah lel. Ta nei lo tak ciangah bang thuak? A lawmnu in ah, "Kai sai nang, ei tegel a kibang hi a, nang i kibat lohna na thei hiam?" cih khawng ahi zong mataw. Ci simsim zial in ah, Samuel masa sungah na sim leu cin maw, a lian khatna sungah a vekin ah om in ah, amau Ephraim suan hi in ah, suante hi in ah, Levi minamte mah hi in ah, tua laitakin ah siampi sem pen Eli hi in ah, Eli i tate zong siampi mah semto in ah, kum sim in ah amau biakpiakna pia in ah, biakpiakna, meihal biakpiakna te lui in ah a pai tak ciangin ah, a innkuan ah pai in ah, tua lai mun ah den ah a papi Elkanah in ah letsong pia tawntung in ah, a mi pha zahzah a pia ahih manin ah, den ah Peninnah in ah a tate tawh letsong pen tam ngah ci ni, a tate khat nih thum li om leh a li tang tawh amah a tawh ngah in ah, a yang in ah Hannah i leh pen khat ngah in ah, a tua zong aman phamawh sa lo lai in ah, a yang a Peninnah in ah na nawt suk na nawt to zial in ah, nang numei gina lo hi, ta zong nei thei lo ci a nawt nawt ahih ciangin, kum sim kum sim ahih ciangin lawmnu pen na sa lawm mahmah in ah, a tawpna ciangin ah a lawmpa kiang zong ah ci ngei dan hi tuak ei ve. Lawmlawm, kei zong ta deih hi veng in ah, a cih tak ciangin ah, ken ta khong kei bawl theihsa zenzen na hiam ci. Pawlkhat papite in ah, ta bawl khong ei thu hi cih dan khong ah ngaihsut khak leh hi peuhmah lo maw. Tangval pawlkhat zong ngaihsunsun in ah hi peuhmah lo. Pasian piak ahihna hih lai munah Hannah tungtawn in ah kimu thei hi. En tua ciang themkhat khawlpak le hang, den a masa pen pai kik leng. Lai Siangtho sungah na lungsim khempeuh tawh Topa muang in a cih pen, lungsim khempeuh i sunkhiat theih nadingin bang kisam hiam cih tak ciangin ah, lungsim tamkhamna kisam ahi. Hannah Pasian kiangah lungsim khempeuh tawh a zot theihna pen bang ciangah pai hiam cih leh, hih bangin ah kosiatnate thuakin, a lawmnu in simmawhnate thuakin zong, a lawmnu i cih zong a khial hi lo ahi ve, ta nei lo ahi mah ahi si, ahi na, ahi mah ahi si. Ahi pi mah, aw, tua pi mah tawh amah a thuak tak ciangin ah, na sa in ah, a lawmpa koh hang lah a lawmpa in cih theih om tuan lo, a koh ding dang a neih loh tak ciangin ah, biakinn ah Pasian kiangah lungsim khempeuh tawh a koh tak ciang Pasian in ah a thungetna dawng pan hi. Tua nangawn mihing muhna ah pai kik lai aw, a thumna. Ok, hiah Hannah lungsim pau hi ci ve. A muk bek lingin a aw king kiza lo ahih ciangin Eli in tua numei zukhamin ngaihsun hi. A thunget laitak biakinn gei-ah pai tak ciangin ah Eli zong siampi hi in ah tua biakinn gei-ah om in ah, a hiang a numeinu pen a lungsim tongah thungenin aw zong suak pek lo. Tua ahih manin ah thunget ciangah aw ging zuazuate zong lungsim khempeuh pa thei, pa lo thei cih pen kigen thei maw? Hih lai-ah Hannah in nuntakna ah dena i gen lungsim khempeuh tamkham zanin ah a om tak ciangin ah a aw nangawn suak zo nawn lo in ah a muk bek lingin ah phun, a phun bek a mu hi zen, Eli bel beng ngong het lo ding ci leng. Aw, hih nu ci-in ah bangin ngaihsun hiam cih leh zukham nangawnin ngaihsun hi ci. Ngaihsun bek tham lo, aman hopih lai. Bang dingah zu hi ta, bangah khama biakinn sungah pai na hiam ci-a na hih lai. Nidangin zong thugente in ah za ngei ding. A gente in ah, a tua bangah a hi lopi khat suai leh bang ci ding. Ka laisai kei hi lopi ci-in ah, a siampipa bang leh ko kik ding a tai kik ding pen thu um mi sungah tampi tak om kha ding hi. A hiang in ah lungsim khempeuh tawh Topa kiangah zuat takin ah a kimuhkhialnate awlmawh loin a kigah en lehang. Hi mah hi lai maw? Lungkhamna le gimna tawh a pau ka hih manin numei gina lo bangin na nasemnu hong ngaihsun kei in ci hi ci, ci a ve. Ei le bangci i dawng kik tam? I hih pipi nangawn pen hi keng e a ci ding tam mahmah lai ding hi hang e. Hih lai munah Hannah lungsim pen Topa kiangah lungsim khempeuh a piak tak ciangah lungsim siangtho nei-in a kingawh ahi lote nangawn zong, hi keng e Topa, nang ngaihsut bang hi keng e, ahi bangin ah pulak in ah thu gen tak ciangin ah Eli in zong aw ci-in ah hoih takah a pau muh tak ciangin ah aw hi mah e ci-in ah na thunget bangin ah ngah ni ci ci-in ah Pasian kamsangpa Eli tungtawn in ah Hannah kiangah na na gen in ah a kum kik ciangin ah Hannah in ah Samuel hong nei a, ta hong thei nei hi. Hih lai munah tha i kipiak nop pen bang hiam cih leh Hannah pen Pasian in ta neih loh ding ci-a a sehsa na hi gige ve. I tel theih dingin ah Lai Siangtho masa lamah, Samuel masa lamah sim leng Peninnah in ah ta nei a, a hiang in ah Pasian in ta neih khuan pia lo hi ci hi ve. Pasian i khaktanna khat om, a hang bang hiam ci thei tuan khang. I nuntakna ah zong Pasian nasep nadingin ah ta dan a gah i neih theih lohna, Topa hoihna i pulak theih lohna ahi zongin i gamtatna, i luhekna bang hiam khat hong khaktan om khak a leh tuni in ah Topa kiangah lungsim khempeuh tawh thum ding kisam hi. Lungsim khempeuh tawh Topa mai-ah ki-ap ding kisam hi. Lungsim khempeuh tawh Topa mai-ah mawhsut ding kisam hi. Tua i hih naknak ah leh Topa in tuni in ah nang Hannah bangin ah ta neih theihna hong pia ding ahi hi. A lian 2 a neu 21na na en sawm le uh cin bangzah ciang ngah hiam cih leh ta cing ding kim lai pen tanu tapa tawi-in tanu nih le a dang tapa thum nei beh lai in ah a vekin ah guk. A dang ta teng bel a min ki-at kei in ah Samuel bek mah ki-at in ah Samuel pen dena i genna sungah en kik leng Pasian nasem dingin ah a nu in ah a na ap. A kik pai sin aw le piang. Hih pen Hannah i thungetna. Hih naupang ka ngen hi, Topa in amah tungah keima ngetna hong pia hi. Dena a thungetna a ngahna, a ngah ciangin ah daitakin om lo in ah Topa mah phat hi. A lian 2na sung teng sim lehang Hannah i lungdamna la in ah a na ki-atna mu thei ding hi hang e. Tua teng bel a vekin ah gen nawn kei ni in ah. Tua ciangin ah Hih a ngetna tungtawn in ah aman kamciam khat nei in ah, a neu 11na, a neu 11na bel a ciang kamciam ci in ah, hih a kamciam pen ahi lai-ah 28na bang hong ci suak hiam cih leh, tua ahih ciangin Topa tungah amah ka kawm hi, ka kawm hi. A nuntak laiteng Topa tungah amah a kikawm ahi hi, a ci hi. Tua ciangin amaute in tua lai-ah Topa a bia uh hi. Manglai-a ka at pen bang hang hiam cih leh, hih kawm cih pen ei pau a kawm ci-in ah, Manglai-a dedicate ci-in ah zang hi. Dedicate cih pen piakhia hi ve. Paid over ci lai maw. Pia in ah la kik cih bang hi nawn lo. Tua i phawk theih ding. Ei lai-a bel a kikawm ci-a at ziau in a kiphen. Ahi hangin ah Manglai sungah dedicate cih ciangin ah Pasian phat nadingin ah puzaw, Kawlte'n ah puzaw ci-in ah, Pasian adingin ah a kizat theih bangbang zang hen ci-a a kipiakhia hi ngiat hi. Hih lai-ah thu bel i nget ding kisam hi. I deih i nget ding kisam hi. Ahi hangin ah tua tungtawn in ah i ngah tak ciangin ah Topa minthanna mah in ah hong zatsak in i cih ding pen Topa in deih hi tuni-in ah. Hannah in ah a ngen a, Topa, tapa nong piak ngeingei leh a nuntak laiteng khempeuh nang adingin ah kong pia ding hi, ci-in ah a ap tak ciangin ah Topa in pia takpi in ah, aman zong ap takpi in ah, den a i gen, kum bangzah lian cih Lai Siangtho sungah at kei in ah, a nawi a khawl ciang ci ni maw. Kawlte'n nuhphiat ci-in ah, a nawi a piak loh ni lian a pen Siampi Eli kiangah paipih in ah, hih ka tapa Pasian ading ka ap hi ci-in ah, biakinn ah nusia dildel hi ci zen ahi ve. Pasian ading a kipia, tua zah den a i gen teng zong man lo hi lo maw. A nu gil sungah a pai mah, a nu in ah a na nget ahih ciangin ah tua a ki-apsa mah hi veve. Ahi hangin ah a pum in ah a ki-ap lian pen nawi bang hun a khawl thei a, naupangte. A khawl baihte bang kha 7 kha 8 a zong khawl thei maw. Ahi hangin ah pawlkhatte bel kum 1 khat kum 2 2 a zong a khawl nai lo zong om thei. Nautumte bang kum 5 kum 6 ciang a tep zong om thei lai hi. Kawlpi ah Sia Seng Thui cih Kawlpi a om ngeite in thei ding. Ko neu lai kei bang amah hong tuiphum in ah, kei ka sang kah kawm a nawi tep lai ci zen ahi ve. A sang le inn pen nai dan hi tuak in ah, lawmte in ah, ei, a la cheng ci-in ah, sang a dak a khat ciang amah tai vive, a nu nawi va tep dan hi tuak ahi ve a inn ah. En nawi kham hun lian bel bang hiam thei kha in ah, a yang a tamzaw bel en le hang kum 1 le a langcin ma pen a tamzaw nawi a kikhawlsak pen tam men. A yang in ah Lai Siangtho i et tak ciang ah Pasian ading a a kipia masa penpen sungah Samuel hi a, zong naupang penpen, zong bangmah thei nai lo ding hi mawk a ve, siang gen ni ci leng. Bangmah thei nai lo ding, a yang in ah a nu lunggulhna tungtawn in ah Pasian a ap ahih manin ah Samuel pen hih Israel-te tangthu ah siampi sungah min nei mahmah hi a, amah khan sungin ah Pasian sathau nilh kumpi masa ahi, kua hi ta? Saul kumpite Samuel tawh kithuah. Samuel i sathau nilh mah hi ve. Tua tungtawn in ah kua hi leuleu? David, David kumpite, kumpi namte pen Samuel in ah nana Pasian i khut ngakna zang kha hi ci pen kimu thei hi. Tua manin ute naute, lungsim khempeuh tawh Topa i zon tak ciangin ah hih nuta nih pen i mangngilh loh ding le i etteh dinga Topa in hong koih ahih lam tuni-in ah hong pulak nuam ka hi. Tua manin ah lungsim khempeuh a piak tak ciangin kim le pam panin ah muhna, muhkhialna tampi tak om thei. A siate mahmah in zong muhkhialna om hi mah hi ta ve. Eli in ah, Hannah, ka laisai nang zukham, bangtan vei zukham in ah hih bangah om ding hiam cih tak ciangin ah, aman a hih lohna pen teci pang kik in ah, Topa, nang cih bang hi keng, numei gina lo hi keng, zu cih thadah, khamthui cih thadah, lengkua tui nangawn ka ne kei hi. Tua ahih manin ah ka lungkhamna lian lua mahmah ahih manin, ci-in ah, mi kosiatna teng, mi simmawhna teng, a diakdiak in ah amah tawh innkuanpihte mah hi ve, a kosia pen a dang hi tuan lo. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah i nuntakna ah 2020 i kalsuan tak ciangin Hannah le Samuel i nuntakna a ki-apna Topa i thupha piak a zatnate a mawkmawk a Topa in ah a na pia mawkmawk hi lo a, Topa in ah lungsim khempeuh a zong Hannah tungah Topa in a na piakna tuni in ah tha a kipia nuam hi hang ei. Tua manin ah Hannah in ah tua a ngetna a ngah bek tham lo ah tanu nih le tapa thum neih beh lai in ah amah i nuntakna sungah a lunggulh a cingtak ah a ngah hi lai. Tua manin ah Topa kiangah na nget leh Topa minthan nadingin ah a masa in hi photphot hi. Topa nong piak ka lungdam hi, kei deih bangin na zang ni, bye bye i cih pen tam mahmah hi ve. I nuntakna, mihing nuntakna ngen i ngah tak ciangin Topa phawk nawn lo tam mahmah in ah tua ding hi lo. I nget a leh i nget masak penpen, aw Topa nang a ding hi ei i cih thei ding nakpi tak thupi hi. Tua ahih nak leh a dangdang dingte pen Topan hong theina ding hi, Topan hong gelsak hi cih pen tuni in ah a kipulak nuam hi hang ei. Tua manin ah dena langin zong pulak khin in ah thungetna nakpi tak thupi in i thawh hun hun in ah Lai Siangtho sim ding. Langbang a nasepna ah hun masa penpen Topa tawh kizopna a om tak ciangin ah haksatna a nei lo hi peuhmah lo, nei lua, ahi hangin ah Topa tawh tha la khawmin Topa tawh kalsuan khopnate hangin ah tuni ciang dong eite mai-ah teci pang thei lai hi. Tua mah bangin ah mimal kim in ah zong Topa hopih in, Topa kammalte simin kalsuan ding hi hang. Tua manin ah i lungsim sungah Topa kammal hong om om nak leh dawimangpa'n cikmah in ah hong do, hong zo ngei lo ding hi. Efesa sungah Paul in ah a na gen, galvan ding i neih na lakah pen Topa kammal pen i zat ding kammal ahi ve. Bang a kigen hiam cih leh the sword of the Lord ci zen mah tawh, Pasian namsau hi ci zen ahi ve. Topa kammal pen Pasian namsau. Galte na zawh nadingin ah tua namsau bekin ah zo zo bek ding, that zo bek ding ahih manin ah tuni in ah Topa kammal i lungsim sungah kuih in, zang in, i galte i do nading ahi. I lawmte peuh bel i sat kha kei leng maw? Pawlkhat in ah Lai Siangtho kammal tawh kikap in ah, tua cih khawng pen a taktak pen i zat het loh ding kammal hi in ah, i gal ahi dawimangpa vangliatna khempeuh Topa kammal tawh i satkhiat ding. 2020 ah i kalsuanna ah i lungsim khempeuh Topa sungah i piakna ah step khat in ah kalsuan ding hi hang. Tua ciangin ah tun kum nih kum thum bang hi ta in ah biakinn deih mahmah hang ci in ah kigen in ah, ko innkuan panin ah kei khasum pen pawlpi hong piak pen January kha ai peuhmah pawlpi biakinn lam ding ci-a a kipia. Tun kum thumna, tu kum kum lina hi ta ve maw? Kum lina khatvei challenge nuam leuleu hi ngei. A ngah peuh cih dan hi tuan lo in maw? Kei tua ci kalsuan, Pasian in hong kem hi. Pasian in an duh gilkial in hong koih kei hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah ken Topa min tawh kalsuanna, sepngamna tuni in ah note mai-ah zong a kipulak kik hi hang e. Pawlpi mi, nasep nih na neih, ko innkuan hong gen pah leng nih nei kei uh ciangin khat ai, a nih ai bel a kipia zo nai lo suak ven cin maw? Nih sem i leh khat ai peuhmah Topa biakinn ding pia pah ni. Tua zong kei bang pia pah lian. Bang ci leh sit toto leng dawimangpa'n hong khem toto in ah piak zawh loh nading lampi a tuamtuam hong hih toto in ah kipia zo lo thei hi. Tua manin ah February nipi masa in ah biakinn lawmbawm a dingin ah nih, nasem nih a nei peuhmah in ah hanciam ding. Single ten bel khalang suak ve maw? Tua kei i limit tawh kalsuanna tungtawn in kei sangah a hat zaw na om leh zong lungdam sem hi lian. Pasian nasepna ah neu hi lian hi, tawm hi tam hi cih lo in ah hanciam ding tuni in ah a kihanthawn kik nuam hi hang e. Tua manin ah tun kum thum ka piaknasa sungah Pasian in hong guak suaksak kei, hong cimawhsak tuam kei. Tua ahih manin ah tuni in ah pawlpi mi neu lian, tun i biakinn pen hih i zat pen mite a tun kum 5 kum 6 bang a kizang khin hi ta. Ei biakinn deih ci-in ah i hanciamnate tuni-in ah hong thang pia nuam ing. Hanciam ni. Lungsim khempeuh tawh Topa ap Hannah in ah, Topa nong piak leh nang a ding kong pia kik ding hi ci-in ah Topa mai-ah thu a nget tak ciangin ah Topa in ah pia takpi hi. Bek tham loin tanu nih le tapa thum piak beh lai a, hamphatna cih pen, tawm cih pen ama dingah om nawn lo-in ah gen zawh lo a, Topa in ah a thupha tawh a piaknate tuni-in ah tha a kipia nuam hi hang e. Tua manin ah 2020 i kalsuanna nipi masa penpen ni-ah Topa hong hopihna kammal om mah bangin ah i lungsim khempeuh Topa muanga kalsuan ngam dingin ah tuni-in ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tua lungsim khempeuh kalsuanna ah bang om hiam cih leh a kik pen a pai, a neu, a nuai lamah, a nuai lam ka cih ciang a tung lam ka cihna hi zaw hi. A tung penpen, a masa penpen ah i pai kik ding a, hih lai-ah na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla cih ciangin ah a nungah nang theihna suang kei in cih om leuleu. Topa muang cih ciangin ah ei theihna suang lo ding cihna hi pah le, i hihna bangmah kihel lo ding cihna. Zanin zong khangno hunah gen khin, Moses Pasian in a zat ciangin Moses i pilna, siamna, theihnate bangmah zang lo ahi. Moses pen i gen mah bangin ah pawlkhatte in ah a pau awk hi, mi gina lo hi ci-in ah mawk gengen in bangmah thei lo hi, mihai mimawl hi ci-in ah. Hi peuhmah lo, Moses pen Pharaoh kumpi sep theih nading ciang dong pilna siamna a nei hi a, a mipihte a hunna tawh, a mipihte i thusiamna mah tawh a mawhna kipholak a ciang amah a galtai. A galtaina panin ah Pasian in a sap tak ciangin ah nang pil mah ci, nang siam mah ci, ci-a a sam hi lo in ah, Pasian in ah amah pilna siamna khat zong zang het lo in ah ciangkhut khat pia in, ciangkhut khat tungtawn in ah Israel-te Egypt gam panin ah suahtakna ngahsak hi. Tua manin ah Pasian in muang i cih ciangin ah, ken kei hih theihna tua a om e, kei hih theihna, no, hi lian. Ka cih ciangin ah nang hih theihna tawh Topa zong ken. Na lungsim tawh na zon ding hi cih pen tuni-in ah a kipulak nuam hi hang e. Nang hih theihna pen hih theih bangbang a zat ding hi mah ve aw. Pasian a ding cih pen i hih theih bangbang tawh Topa phat ding, i siamna khempeuh tawh Topa phat ding, i hatna khempeuh tawh Topa phat ding hi mah. Ahi hangin ah Topa i zon tak ciangin ah tuate suanga i zon loh ding nakpi tak thupi hi. Ken tua zah nei ing ei, Topa a dingah pia khen ing ei. Thupi mah, ahi hangin ah na lungsim na piak masak ding a kisam hi. Na lungsim hong kal Topa hi. Na hihna tawh na zon leh tua in hong kisa theisak ding a, tua in nang hong puksak ngeingei ding hi cih pen hong pulak nuam ing. Nidang Kawlpi ah pawlpi khat ah piang ngei thu khat, mihau khat mah in ah a pawlpi sungah mizawng mahmah khat om ahih ciangin, meigong khat om ahih ciangin, sehsuah lah hi lo, a laibawm khat sungah, pawlpi sumpi sungah khiasuk in ah, tua pen tua nu min suang in ah tua nu na pia un ci ahi in ah, pawlpi upate in ah, hih a bangci dan hiam, sehsuah ahi lo bang ni hong khia hiam ci a lawm a kigen. Tua tak ciang a kipia khial hi inteh ci-in amau sumpi sungah na na guang tak ciangin lawmpa in ah, tua ama dingah ka piak hi, no a ding hi kei ci lai zang in ah, tua tengah pawlpi kibuai ngei. Pasian a ding cih pen Pasian a ding, Pasian address, Pasian tungah i piak ding nakpi tak thupi. Tua manin ah popular zonna tawh, tua mizawngte cih, na huhna cih dah khat, tua pen mipi theih ding zong kisam lo in ah, ei i hih theih bangbang ah, i huh theih bangbang ah huh ding, panpih ding, tua nakpi takin ah i sep ding thupi hi cih pen a kipulak nuam hi hang ei. Tua manin ah Topa muanna sungah ei hih theihna, ei i siamna, ei i hatnate suang lo a i kalsuan ding pen nakpi tak thupi hi. Tua hihna in ah na hihna khempeuh ah amah phawk in. I hih i tatna khempeuh Topa phawk tawntung ding. Topa theih lo a khat zong hih lo ding cihna hi pah lian ahi ve. Na hihna a tawpna lawmte na bang gen hiam cih leh, Zu na dawn ding leh zong Topa lungdam ing ci-in ah, lungdam ko inla dawn ngam leh na dawn ngam ding hiam cih hi mai ta a tawpna. A hoih lo khat na sep ding nangawn Topa hih ci-in ah Topa ko lecin Topa in hong phal leh lah a lamdang hi in cin. Na hihna khempeuh Topa phawk in. Tua a hihna nak ah leh Topa in ah lampi man amah in hong lak ding hi. Midang in hong lak ding hi lo. Topa mah in ah hong lak ding hi ci. Ute naute, tua ahih manin ah Khristian nuntakna sungah, tapidaw nuntakna sungah Topa theih lo a i kalsuan loh ding pen nakpi tak thupi hi. 2020 kum ah ZACC pawlpi mi khempeuh in ah Topa tawh kalsuan khawm a, Topa minthangsakte i hih nadingin ah thupha Topa in hong pia ta hen. Ua, a kik lamah pai ni in ah, a tawpna lamah hi ta ni in ah. Dena se hi pen bel dena Hannah i thungetna kong gen pen maw, nong piak leh Topa tungah na khan, a khan tawntung in ah amah kong pia ding hi cihna. Tua khit ciangin ah, Topa muang mite pen Topa in ah hong mawk koih lo hi cih pen tuni-in ah a kipulak nuam hi hang ei. Dena phatna in hong sak kei nangin ah Topa muang mite a tha uh dim kik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in, amaute tai napi-in tawl lo ding uh a, amaute lam pai napi kim lo ding uh hi. Ute naute, tuni-in lungsim khempeuh tawh Topa na zon a, lungsim khempeuh tawh Topa na muan naknak ah leh na tha a beite zong Topa in hong behlap kik ding hi. Hannah i nuntakna ah a piang thei lo ding, Pasian i planning ah omsa nangawn, ta nei lo ding a a kiciangtansa nangawn, a lungsim khempeuh tawh Topa a zot tak ciangin ah Topa in ah ta pia a, bek tham lo in ah tua tapa khat a nget pen tanu nih le tapa thum piak beh lai ahihnate tuni-in ah a kigen nuam hi hang ei. Tua manin ah neu lai ing, gol lua ing cih hi peuhmah lo. Tuni-in ah nu le pa sanggam u le naute in ah Hannah bangin ah i tate Topa kiangah ap ngam zah dongin ah i nuntaknate kisit ding hi hang. A kikah pai kik ni. Tua manin David kumpipa in ah Late 118 hi zaw in ci, 188 ciang om kei. 118 ding maw. A ki miss hi khan cin. Late 188 bel David in na phuak lo dan hi cin, a phuak le dong i theihna, i theih lo pawl hi cin maw. Ok, 118 maw. Tang 8na le tang 9na ah, mi muan sangin Topa belh ding hoihzaw a, uliante muan sangin Topa belh ding hoihzaw hi. Hih na na at ciuciu hi. Ute naute, Topa belh in nei ni. Topa muan in nei ni. David kumpipa a matutna Topa muan in a neih tak ciangin ah Topa in ah a lapsang hi. Tua manin ah Topa i muan ding, Topa i suan ding David kumpipa in zong tha hong pia hi. A tawpna ah Jeremiah a lian 17, a neu 7 le 8na ah Topa muang mite bang ci hiam cih leh, Topa muangin amah a bel mi in thupha a ngah ahi hi. Amah in gun gei-ah a kisuan singkung bang hi a, lui gei-ah a zung a kha hi. A tehte hing den ahih manin nisa kihta lo hi. Tatsat loin gah den ahih manin guah zuk loh kum ciangin zong lungkham tuan lo hi. Topa muanna in eite adingin ah siatna om lo hi. I hamphat nading vive hi. Tua ahih manin ah ute naute, 2020 kum pen zanin nong gen in ah 2020 cih pen 20 khat pen i vei lamah, 20 khat pen i tak lamah, 2020 Koi lamin lek zaw cih om lo inah, langlek om lo kum i hihsak ding thupi hi. Hih lamah na upna 20 hong hisak inla, a langkhap lamah na upna muh theih dinginah Topa muanna kilangsak ni. Tua ahih naknak ah leh 2020 pen Topa inah a gen mah banginah i teh hing den ding hanga gah tatsat lo ah om dinga, bangzah tanah haksatna, gentheihna om zonginah ei ading lunghimawhna khat zong om lo ding hi. Tulaitak thupiang i theihsa mah banginah i kumpipa inah Iran-te na na kap hiau ei cianga, zani zong nupi thungetna nem leu inah hong pulak inah kilinglawng veve. Iran-te cih zong a neu deu leu. A deu bang ei ta. Deu leu leu. Mataw. Hen, tua North Korea te khong bang bel a mawk awt awt hi lel inah, Iran te khong, Iraq te khong cih pen amau a nidang pek pana, Saddam Hussein lai pek pana zong a na khat inah. Tuate dial khute hi lai cianga amau pen kithutuak mahmah lai uh ai ve. Tun amau pen sanda pia kei inah America bang pen na khat ding cinah sang naupangte pawlkhat lau mataw. Topa muang ding hi hang. En, khat in bang gen lai inah, e lau kei uh. Amau a na khat khak leh ei lam, a ni tumna lam hi inah ei lam hong sukha lo ding hi ci. A sukha leh zong hua lam Washington DC lam nai zaw ci hi lai. A meh bah et tak cianga hong kap ding hi leh zong maw, hei, ei ni tumna lam bel hong tung lo ding hi lai. Ei, themci khat i hamphatna ci diam maw. Tua pen mitmuhna pana khat in na na gen lai in. Ute naute, hih bel, hih ciam, ei leitung mitmuh ah, zanin zong khangnote mitmuh ah pawlkhat gen khin inah, Topa muanna cih pen hih leitung mitmuhte tungah a kinga hi pek mah lo hi cih pen a kigen nuam lai hi hang ei. Mai-ah sermon kik cianginah tua pen a kigen ding. Bang pen muanhuai hiam cih pen a kigen ding hi a. Muh theihnate maw, ahih kei leh muh theih lohna koi pen muanhuai zaw hiam cih pen mai-ah sermon cianga gen dinga ka na koih hi inah. Tuninah Topa muang i cih pen, dena i gen na manganah i lungsim khempeuh pengiat photphot ding hi hang. I lungsim khempeuh pengiat photphot ding hi hang. Tua ahih naknak ah leh i kalsuanna pen Topa in, amah in lampi man hong lak ding ci lian ahi ve. I nasepna ma i pai lohna ngaihsun kik le hang, i paidan man lo cihna hi mawk ahi ve. Ngah nading munah min bang hang ngah, en bang hang ngah lo cih pen ngaihsut ding hi ta. Min ngah a en ngah lo cih pen bang ei kisapna om hi ta ahi ve. Tua hi cianga lampi man a kisam ahi. Tua hi maninah mi lampite et kawikawi ding hi pek kisam peuhmah lo. Pasian in nang a dinginah Topan lam a gelsa om ahi. Tua i gen kawm le ka phawk lak khat pen, ei inn lamah thu um mite pawlkhat, a thei zong om ninah, ka sanggamte mah hinah, Pasian inah Jericho khuapi pen bel sagih vei vial, bang ai a, vial vel, eh? Kimkot hi zaw mah, vial vel hi sam kei. A vial pen bang hi mawk ia, vial sagih cia a tawpna maw. Tua ai cianga tua pen aman kawpi inah, Yangon a suli pen va kimkot inah, a tua Jericho kimkot dana, a Jesu min tawh ka la hi ci kei inah ngah peuhmah lo, tu dong mah om lai. Ka gen nop pen tua ngah lo, ngah thei ci hi lo tawnah. Pasian in idea khat bek zang tawntung lo hi cih pen tuninah hong phawksak nuam ka hi. Mosi tungah a zat pen ciangkhut. A yang tun ciangkhut na zat hang Pasian in tua tungah hong zang ding hi nawn lo. Bang hang, Pasian pen mihingte ngaihsutna ciangciang tawh na sem hi lo. Amah i hihna pen mihingte i ngaihsut theih lohte a na sem hi lai. Tua maninah tua Lai Siangtho sungah omte pen i etteh ding a Topa inah a na koih hi a, tuate cinga, tuate kawpi a zang ding hi peuhmah lo hi hang. Tua maninah Topa in nang na muan nak leh nang a ding Topa inah lampi a sialsa hi. Tua maninah na lampi ding hong lak ding pen amah bekin thei. Ken zong thei tuan lo. Na vengpan zong tua ding hong cih leh tua zong a zuaupi hi lai ding. Topa bekin thei ahih manin tuninah i kisap pen i lungsim khempeuh Topa i piak ding kisap a, tua hi naknak leh na lampi ding pen aman hong lak ding hi lel, na vengpan hong lak ding hi lo, na phaitamten hong lak ding hi peuhmah lo. Topa hong lahna lampi ah kalsuan lecin na ma vanga na gualzo ding hi cih pen tuninah tha kipia nuam hi hang e. Tua maninah Topa muanna tawh kalsuan a, Topa belhtak cing ahihna phawk inah, Topa muangin lungsim khempeuh pia a, 2020 kalsuan ni ci-in ah tuni-in ah hong zawn ning. A za ngai khempeuh Topa lungsim khempeuh pia a, Topa muang a, Topa tawh a kalsuan dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. I vekpi-in ah dingto in ah Topa muang mite.